Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 27 tarík Julai 2021, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Bangladec Ruáingga kemp ókkolot faní ban ar meri bángi foijjé dé yíanor zoriya óiye manúic nuksan. Banauthi misáre zafai félaiye hakikotor halote. Honó ekzon militrit nogóledde étalla sair klácca ókkolore ijazot diyé militrit góli faribálla. Bormát larái bon goríbolla UN Security Councilore zor diyé UNor hás nomaindaye. Fura Sandat elektrik hári diyé faní ban ónor zoriya. Telinó estemal goróiya ókkolor malumat gosái dibou noiya girósore. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Gella háillattí ozirani bári zot donor zoriya Bangladec Cox's Bazar elakat asé dé Ruáingga kemp hodunot faní ban ar murar hainda báinge zinor zoriya doñr cuñço manúic ar gurafuain hodunor jan giyé goi, hodun manúic tuwai nafaddi yó asé. Kemp ínottí Ruáingga ókkol jan basai uñsol zaga ókkolor mazé zagói foijjé. Endilla bicí manúic ehón hána fina óite taka tukar bicí toklifot asé. Pece hédmot. Assalamu alaikum, Bangladecor hukumotore dilor sáte cukuriya, ziniccá sabakkolore toitta modot goijjé yián loi buli óre. E Bangladecor 34gán kemfor modde 25 tarík Julai 2021 lóti 37 gónta foijjonto zot diyar zoriya, ar beci 34gán kemfor modde faní uiththé, zin hálor nise, faáror nise, gór ókkol bainné, kemp ókkol, eginor modde, añára ei kemp eginor modde. Safety Unit Volunteer torfóttu Kutupalong Camp 5, Block A, G4 or modde Rohingya refugee ókkolore uddar gorer, fanír bútottu dubi giyé dé héçe. Yar bútore añárar fusár gorí dé Mister Entazullah, Mister Robi Alom ottu hodún manúic ókkol luksan óiye. E Mister Entazullah, Robi Alom hoó dé manúic ókkol luksan no, manúicor soil ókkol dubi giyé goi, bái giyé goi, manúicor document ókkol, food card ókkol, data ókkol, ar manúic ókkol ehón óder baáre háite loite toklif ói giyé goi buli óre añáráre hoiyé Kutupalong Camp 5, Block A, G4 ottu Entazullah ar Robi Alome. Ar dhakottu Kutupalong Camp 3 modde yó faní uiththé, Kutupalong Mudussarar modde yó faní uiththé, Hakimpara yó faní uiththé, Balikkhali 1 modde yó faní uiththé, Camp 26, Jamal Mazir Block, Bokka Membora rastar foccím cárottú birisor dháke gór ókkol asé, ítara bege ek golar dóre faní uiththé, zetará JCFO iskulor modde zaiyóre toitta sale táke, ar dhakottu Bangladec BTRC r hodún hodún manúic ókkol aiyóre Rohingya refugee ókkolore uddar goijjé. Hér bútore dahá giyé dé becicca Safety Unit Volunteer ókkole kemfor Rohingya refugee ókkolore becicca faníttú uddar goijjé dé dahá giyé. JCFO torfóttu no manúic ókkol góror modde raikké, aijjó foijjonto honó uggwá tonzimor torfóttu bát loi óre modot no gorí buli óre añáráre hoiyé. Zenikka niki WFP World Food Program or torfóttu biskut dibálla buli óre list ókkol gorér, taráre emergency IOM International Organization or mata hátor modde ze kemp ókkol asé, ínore IOM or partner ókkole modot gorí zaibo dé ummid gorá zar. Zetará UN Refugee Agency, UNHCR or mata hátor modde ze kemp ókkol asé, éginore UNHCR or partner ókkole emergency modot ókkol gorí zaibolla buli óre ummid gorá zar. Ar dhakottu Rohingyar activist ókkol, murubbi ókkole zetarár góror modde faní uiththé, taráre toratori bátor bebosta gorí dibolla buli óre ummid gorá zar buli óre Mister bátor bebosta gorí dibolla buli óre Robi Alome añáráre hoiyé. Ar dhakottu dahá zar dé CPP volunteer hodúne Rohingya ókkolore uddar gorér, gurafuain ókkolore faníttú. Zenikka niki modot gorédde bout tonzim asé, hána loi modot goríbolla beggúnore ummid gorá zar. Ehón añára ere táki no farir, hána hái no farir, gúm zai no farir, fuain fuzzire bácanar mazé roi giyói, fanir bácanar. Ji, hána ehón onora honó tonzimottú modot todot goríbolla aiccé né? No, no. Bina duwa así tiris. Duwa así tiris, aijjó bát hána hái no fari. Ji. Duwa así tiris bina to bát hána hái no fari añára. Kissú hái no faron. Kissú hái no fari. Accá, ei onora ere mane ehón faní ere dubi giyé de onora ki ki basai faijjó faníttún? Añára kissú basai no fari. Bái. Soil bizi giyé, terfal bizi giyé, soil bizi giyé bái. Salon failla to bizi giyé bái. Kissú bái giyé. Disi failla to bái giyé bái. Disi failla to bái giyé, are dui kilo, 1 kilo, ek sina faní. Ono zai, sono, ono so, dure, dure faní uçba. Dore bútore salon baze duniya. Añára beggúne zani, 26 tarík Agost 2017 moddé Ruáingga ókkol foran basaibólla dhákor dec Bangladecór moddé aigiyél goi. Héndilla 26 tarík Julai 2021 moddé aziya bicí zor, zendikka zor honó din no de, endikka zor sóijjo gorí no farar zoriya faní uçíyore Ruáingga ókkol foran basaibólla aái zargói, zere ore zahaz asé, zere faní no uçé héçe. Zino riport lodde, ziba asé de, Robi Alom Kutufalang kemp aibá tákiya, híbaye itarar muk zubani loi zai fúni sai. Raitottú loti ekka ekka uçé, raitor 3ta baze loti beci uçé. Hailla mogurottú loti ekka ekka uçé, raitor 3ta baze ekka beci uçé faní háni ri. Ji, ji. Tó onora family manúic hoçé? Añárar family manúic uore mitta tuli diye, zeçé faní no uçé, héçe maze tuli raikké. Ó, accá, gór tu faní ende báca táca legi giyé de asé né? Kessú báca legi giyé, ar kessú faní añára ziín thík gorí raikké, ziín thík gorí raikké, ar kessú báca legi giyé. Ó, tó hás gorí onora góror maze murubbi turubbi accíl né, keén goijjó? Bura buri inin uore mitta tuli loi giyé. Honó manúic táini no more de no né? Na, honó manúic táini no more, kessú mal bottor báca loi giyé. Ar mani háiddo faiddo gún bizi giyé. Ar binna fozor loti hailla mogorottú loti. আসসালামু আলাইকুম, আমি মোহাম্মদ জসিমউদ্দিন। আমি কাজ করি জাগরণী চক্র ফাউন্ডেশনে। জাগরণী চক্র ফাউন্ডেশনে আমি একজন টিচার হিসেবে আছি। তো গত দু একদিন যাবৎ ভারী বর্ষণের কারণে এখানে প্রচুর পরিমাণে বন্যা সৃষ্টি হয়েছে, যার কারণে অনেক রোহিঙ্গা কমিউনিটি আমাদের পাশে, এলসির পাশে রয়েছে, তাদের ঘরের মধ্যে পানি ঢুকে অনেক ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে। বিশেষ করে আমরা তাদেরকে আমাদের এলসিতে এখন শেল্টার হিসেবে তাদের ইউজ করতে দিয়েছি। আমি আপনাদের বলতে চাই, এখন তাদের খুব করুণ পরিস্থিতিতে তারা এখন রয়েছে। আমরা চাইব এটা যেন অতিবিলম্বে কোনো আমাদের এই ক্যাম্প রিলেটেড কোনো অর্গানাইজেশন যদি থাকে, বা আমি মনে করি site management, site management থেকে যদি এদের কোনো ধরনের হেল্প প্রয়োজন, আমি মনে করি এখানে তারা খুব কষ্টে জীবনযাপন করতেছে। গতকাল থেকে তারা আমাদের এলসিতে এখনো রয়েছে। আমি চাইবো এদেরকে যেন অতিবিলম্বে কোনো একটা কিছু করা হয়, এ বলে আমি আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য এখানে শেষ করলাম। আসসালামু আলাইকুম। Camp 26 block, H4 Jamal Mazé block, hás gorí añárar block kánor mazé ehón añára así de niso zagar mazé, añárar niso zagar mazé prai 400 loti family asé. Ar ziín family ókkol asé, híinor mazé ar ziyán niso zaga asé, híinor mazé ar kempor faní óite, oinno oinno kempor faní óite aiyóre, otóba bibinno zagar ate face bibinno zaga ziín asé, híinor faní óite aiyóre, ar ehón ziyán ar estániyo accíl, ar ziyán bacá accíl, gór accíl, híinor mazé ar ehón táki no farir. Ar ottú óite nisottú óite ziín ki faní ókkol asé, híin beggín gór loi saman ói giyói. Toi híyanor zoriya añára táki no farir, ehón bibinno manúic block or mazé ziín asé, híin eskul óti, gór óti ziín asé, híinor mazé beggín mazé ki ói giyói, faní uçí giyói. Ehón ziín eskul ókkol asé, sorkaror ziín JCF or, UNHCR or eskul ókkol asé, híinor mazé manúic aiyóre están loiye. Ehón añára ki ration óti háibar ze honó jinis, háibar faní óti, háibar ration óti beggín nosto ói giyói goi. Híyanor zoriya manúic beggín aiyóre kiyót eskul or mazé toitarore sára loiye. Militariye banawoti misá duara ziín dahár íinoré hákikotor halote zafai féille. Fucák finda nisor fóuj ókkolóre militari kounsele hédmot gorér hoói banawoti tamacá gorí buzdiya hísafe banawoti foótho ókkol dahár ziín hákikotor halot loi bicí forók óiye. Militari taukotwar ókkole militari poribar ókkol, formandar, himayot goróiya ókkolóre uddúa sehétor hédmoti sóhulot di nofarér. Militari kounsel lidar der racthri takotor abaitta óiye dé ítara nizor maincóre uddúa fálai raikké. Militari edde poribar ókkol, formandar ókkoló kovidor duara mori zargói dé asé, ziín militarir furan keptin, militarir mozbut wafadar Myi Ur wakiyaye sabit goijjé. Zibáye fóujot wafadari dahái ek cómot Daw Aung San Suu Kyi re mari félaibolla toiyar accíl. Hoek din age Gazor uthiyar militari dhaktorhánat no gosé akérit kovid loi honó sorkari hédmot sára mori giyé goi. Banawoti misá ókkol toiyar gorí niyaladde mamela bicí asán óileyo honó faida nofar. Duniyaiye andeká gorí raikké dé decór osól dhañrar háñddi óiye dé sehétor elómdar ókkol camil somaji dái ókkole somajor baáre gorí raikké dé halotot militari kounsele dói decólla honó ekkán gorí di nofarér. Aijjó lóti militari kounsele zulúm toziya, mari féla, lutmar ókkol gorí decóre borbad diyat asé. Rosede endilla intezam goráiyo nosine, salahiyot ó sinnibar uddúa nái de yián Irrawaddy midiyattí leikké. Militariye hókumot kobza gorí baade fóucot gólibar noiya lockor ókkolore sair kelas pas óile uddúa militarit gólibar ijazot dibálla hókum di raikké buli militari somajottí hotá neillé. Hókumot kobza goríbar age militarit góilte hom az hom só kelas pas óile gólibar ijazot accíl de. Ehón noiya lockor zoma gorá agoddílla asán no, só kelas pasor bodol sair kelas pas óile militarit loi fare buli elaka mozin lockor ókkol zoma goréde furan militari adikari ekzone Myanmar Press Agency hóborot hoiyé. Age sádharon militari óite só kelas elóm táka foitto, foraleka militarilla hom az hom ancto kelas fonná táka foribó de yián mukorar gorí oinno corot ókkol mozin borabor óile toi militarit góli faitto de. Ehón militarit góloya nái de tolla hoóñc di felaiyé de. Bormát hangami Covid ar larái bonolla sip dibálla Bormár insáni hókor hás numainda Tom Andrews e UN Security Council edde UN membar dec ókkolore aijja mutaliba goijjé. Hókumot kobza goróiya militari kounsile sehétor hédmotgar ókkolor uore sip di hámla gorá borái di gorér ar Covid-19 aba biyaram farái moredde manúic ó bori zargói de woktot Tom Andrews e mutaliba yián goijjé de. Militari kaunsilor torfottí hámla gorá bekkún tíya goráibolla, hás gorí Covid-19 aba biyaram hótom goríbat hás zorurot foredde sehétor hédmotgar ókkolor uore nicána banai hámla goredde iín tíya goráibar mutaliba goredde faisala ókkol gorá camil UN ot mojud asé de tor torika ókkol bekkún estemal goríbar zorurot buli yó Tom Andrews e aijja nelaiyé de boyanot hás gorí zahér goijjé. Bormár bicí manúic ozotá zan zargói de endilla UN ottí karwai gorá no tákile aró bicí manúic moribó hoiyó hóbordari goijjé. Covid or woktot militari kaunsile hámla goredde iín, domki di ocánti goredde iín, dóri bon gorí edde iín tíya gorá fán UN or torfottí toratori karwai gorá foribó buli yó hoiyé. Covid-19 vairas kabur baáre ói tezir sáte faradde ere sehétor hédmotgar ókkolore militari kaunsile rahám sára mara dóra goredde woktot UN membar dec ókkole tonkid gorí eteraz no dahái nizam mari táki no faribó, endilla adomabazi harkot ókkol hótom ófan karwai gorá foribó toi daktor ókkol hédmotgar ókkole zan basaibar hédmot gorí faribó de dec bideci yó veksin ókkol edde oinno zorurot foredde dabai ókkolor sohuloti modot di faribó buli yó hoiyé. Arkanot hoek dinot bari zor ódde etolla Arkanot dóinor elaka Sanda edde Remrim mazé fura cóorot faní ban ói dufi zaibar hañsé hañsé óigiyé goi. Sanda mazé murar goroinna ai faní uredde etolla gelle haillattí battir lain hári raká foijjé buli eriyar maincé hoiyé. Covid loi moijjé de mora duwáre citahálat furaddi nofari, faní no uré de elakat nizai eriyar citahálat furaddibálla intezam goijjé. Ehón Covid rugi ókkolore sehétor hédmot goredde daktorhánaত faní gola cúru óiye. Sandar 1 nombor, 4 nombor, 8 nombor ar Yombize mohollat faní uri dufi giyé goi de etolla eriyar manúic ókkol murar uore asé de Cui Sendo Zedi, Cui Nendo kiyang ókkolot asé de dormogor ókkolot zai sahara loiyé goi. Uzu zagat asé de zedi ókkol óite touror kiyang hodunó dufi giyé goi. Endilla Cokfut asé de Coktullung begor kemot ó faní uiththé. 2012 ttí 2021, 10 bosór óiye de uddá aijjó zindigi ókkol dufát asé. Keme musolman ókkolore thaiyinta mani loi baade uddá ítarare muk firai di raikké. Arkanor Mongdor uttor dakor elaka ókkolor mazé yó hodún zagat gelle haillati bári zor onor zoriya faní uiththé, hás gorí Tementa, Tekaiya fara ókkolot faní uri gór hodún dufi giyé goi. Etolla falok januar ókkolor de kúrakor nuksan óiye ar jan basai oinno zagat zaga foijjé. Aijja beinnattú cúru gorí háñttan farat faní uri diyan ful báci giyégói. Mingdhai farar 50án góror 145 zon manúic, Tícongor 20án góror 40 zon manúic, Títungna Kuasong 104gán góror 180 zon manúic, Títungna farar, Óthing farar 77án góror 512 zon manúic, Fóira Bazar Fuk farar 13wán góror 60 zon manúic, Tekaiya farar 32án góror 217 zon manúic, Tomeda farar 73án góror 423 zon maincóre oinno zagat nizai raká goi foijjé. Militari loi tijaroti taalukat asé dé Lebanonor M1 Group ore Bormar 18 miliyon maincé Telenor estemal gorédde ítarar mobail gorá malumat ókkol bekkún gosái dibou dé étalla cúk sintar hárkot goróiya ókkole sinta gorér. M1 Group e Telenor Bormar ham bekkún musolsol gorí zaibou dé étalla estemal goré dé ítarare sóhulot di zaibou. Telenor kumpaniye M1 Group ore Telenor Myanmar mulkiyot ókkol, mecin ókkol, razi rabot bekkún baade estemal goré dé ítarar mobail goijjé dé íinor furafuri malumat ókkol laisen mozin gosái diya foribóu buli Telenor torfottí hotá hoiya ekzon Myanmar midiyare hoiyé. Mobail goijjé dé íinor malumat hodé, mobail loi hotá hoiyé dé zaga ókkolor malumat, hotá hoiyé dé wokto, mobail fon loi hon tawaror elaka, hon zagattí har ere mobail loi hotá hoiyé dé íinor malumat bekkún cámil tákibou. Zere SMS edde email ókkol cámil no tákibou buli yó hoiyé. Ziín militari kaunsilor adikari ókkolor hátot foóñsile manúic ókkol bicí muckilot fori zaibou goi dé yían awamor azadir babote dhai Privacy Internationalor dostur wosulor Chief Director Lucy Pardon e Myanmar Now re hoiyé. Militariye malumat iín hásil gorí faille manúic dóitte asán ói zaibou goi, nizor malumat ókkol, tonzim ókkolor malumat ókkol bekkún Telenor besi félaiyé dé ere cámil ói giyé goi. Intekalor hóbor. Mongdo doine Andangor Janab Isuf edde Sahiba Shah Jahanor Sahibzada Balukhali Camp 8E Block B74 tákede Janab Zahir Ahmad 23 bosór boyocot Allar hókume intekal formai giyé goi, zibar mogfirotolla ek faijja 20 bosór fán báiyoddilla dustó accíl ar fúañti taalim hásil goijjé dé Janab Muhammad Ridwan Khane duwat cámil rakíbolla aros goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.